Chaypi riki qaya imatatay chay parlachaykunkupas kay Balcazar riki parlapayan seguramente llamkasqanta kay eleccionkunamanta riki aw. Chaynataqsi kay tayta Balcazar apasqa riki chay King Kong nisqan chay golosinata riki wawqillaykuna pallaykuna golosina chiclayano el famoso King Kong o turrón. Bueno, tipo turrón aw King Kong sutiyuq kay Huamangapipas King Kong kanmi rantipaq riki aw son unas golosinas chiclayanas. Chayta riki apasqa wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki apasqataq riki agenda agendakunata riki como Lima, Cusco, Piura chaykunapi kay tayta papa hamuspaqa chaytawansi parlanku papas riki hamunqa kay Peruman watukuq ña chay parlay kachkarqaña manas Estados Unidosmanqa riyta munanchu kay Donald Trump gobiernasqanrayku yachasqanchik hina Donald Trumpwanpas tumpata discutinarikunkum riki. Imatam Donald Trump wañuykunaman apanki, wañuchiqkunataqa manam Tayta Dios kuyanchu nispa rikamtinmiki papataqa riki tukuyta nimusqaku wawqillaykuna pallaykuna, incluso le vamos a hacer al papa ima ninmi chay Magñón, orgañón ninchu chaytam ruwaruraykiku imaynam chaypi papata seperurqaku chaynam papata seperusaqku nispa riki amenazamurqa wawqillaykuna pallaykuna chay Estados Unidosman riyta munanchu ña riki papa preparakuchkanña kay Peruman watukamunanpaq chayñata riki chaynallataq adiós a la jubilación wawqillaykuna pallaykuna kunanqa 75 años nikipiña jubilakunki mana ni 65 llapichu 60 llapim puntataq jubilakuna kaq y warmikunañataq 55 años kunanqa 75 años chaynata Congreso aprobakaykamun a través de la Comisión Permanente del Congreso wawqillaykuna pallaykuna así que machucheño paway machuchakama llamkanayki chayñata riki kaqay Congreso riki leytapas ruwakaykamun porque mana riki haypasqachu kay registro kun paqarin tukuchkan wawqillaykuna pallaykuna registro imapaq o inscripción inscripción alcaldeman rinankupaq chaysi mana haypanchu wawqillaykuna entonces ya musyakurunkuña yacharunkuña mana llapachallan a nivel nacional atinkuchu organizayta candidatokunata chaysi riki chay ley kasqa riki mana llapachanpi atispaqa manam inscripcionniki siguinqachu nispa hinatinsi chayta cambiaykunku wawqillaykuna pallaykuna 50% karqa riki 25 kaptinqa 50% haykataqa 12 13 casi 13 departamentos 24 llaña Lima o Callaota suchuykachiptinchik son 12 departamentos chayta kunanqa 30% llaña kachun nispa leyta ruwakuykunku imaynanpi chay inscripcionninta mana perdenanpaq kay kachkan kay ley aprobakusqanku wawqillaykuna pallaykuna manaña chaytaqa ñawinchasunñachu pero kaynam kay Congreso leytaqa kay Fujimoripa beneficiollanpaq rurakuchkanku wawqillaykuna manam llaqtapa beneficionpaqchu imapitaq kay ley beneficiawanchik llaqtata ninguno wawqillaykuna pallaykuna ninguno. Partidos políticos ta benefician quizás, pero mastaqa benefician Fujimorismota wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki ya tukupayninmanña chay kullanchik kay programallanchikta paqarin riki chayna rimarichkasuntaq imakunamantapas ari kachkanraq mas willakuy pero ganaykullawanchikñam hora ya son ya 9:21 de la noche riki wawqichallay panichallay. Chaynaqa kunan ripuchakusaq paschakusaqña paqarin tutamantaña miki kutiykaramuchkasaq mas willakuykunata qipirikuykuspa. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.